Ya imene ndi Malawi Fest imene bungwe lomenyera ufulu mtsogoleri wake ndithu ndi Abaon Kalindo na zinzawo abwera ndithu pali zoyankhula zimene even Alexius Kamangira mutha kumona ma comment section akuti Thank you so much. Amayi abambo maswatu ankani mutilole no nthawi ino kuti mwina tiyankhule zimene zinso koma mutichewa zikoma kwambiri. Choyambirira ndikupatse moni Amalawi nonse kwina kulikonse kumene muli, ndiperekenso moni kwa atolankhani amene muli abwenzi amene mukutumikira dziko lathu lino la Malawi. Timafuna kulemekeza kwambiri kuna kuti ndichachiziwikire mziko muno kunena kuti nkhani zakatangale kapena kuti ziphuphu zamera nthenje zimene zikupangitsa kunena kuti wina aliyense azithano kumakamba amene angafotokozere. Komano ifeyo timafuna tingokambapo mbali imodzi kuna kuti tapeza kuna kuti ndondomeko kapena kuti njira zimene tikudzitsata pofuna kukamba za katangaleyo za ziphuphuzo ndi ndondomeko zimene zikupereka chiopsezo. Chotero ifeyo Amalawi Fest amene ndi pressure group imene cholinga chake sitenga mbali kunkhani za ndali sizayimirira munthu, chifukwa chake nthawi zonse mumatipeza kuti timabwera pano tikapeza kuna kuti pali zinthu zovuta. Mutu umene tikusogolera nawo mu statement yathu kapena munkhani zathu zimene tabwera nazo lero tikukamba kuna kuti mphekesera si chitupa chimene tingapangise kunati katangale athe mziko muno. Zimene zikutanthauza kuna kuti ife ngati Amalawi tisapitise kwambiri patsogolo mphekesera, koma m'malo mwake tizikhala ndi umboni wogwirika umene ungatithandize. Pamene tikupemphanso anzathu amakhoti kutenga zimene tamva zija zimene tikuziona titafufuza zija tipite nazo ku mabwalo athu a milandu kuti mabwalo a milanduwo adziwe zochita. Chotero muchizungu mucha amafotokoza kuna kuti Malawi Fest as a pressure group iwo ndiokhuzidwa kwambiri chifukwa chakukula kwa nkhani za ziphuphu zimene zikuoneka kuti kwambiri zikulowa mu mphekesera zomangokambapo za mbwebwe, of which anthu fe tikukanika kunati tibwere pa chindunji chenicheni kuna kuti tiauze Amalawi kapena tikapase anthuno ameneno ali oyenerera amene angathe kufufuza kunati chikuchitika chindi chani, chikuyambira pati nanga chikupita kuti. M'malo mwake zikuoneka kunati zongokamba zimene zilibe umboni oyenerera, zimene zilibe ndi nkhani yogwirika, ndi zimene tikuzivomereza kwambiri kuna kuti zipite patsogolo, zimene tikaziona zikupereka umoyo wa dziko pa chiopsezo. Ndeti kunena kuti angakhale ife tikuziwa zonsezi kapena kufunikira kupita kuulula kapena kuziwisa kuzindikirisa dziko kuipa kwa katangala ameneyi, tinayeneranso tiziwe kunena kuti nkhani zopeka izi, nkhani zomangoyankhula zongomveka mwamphekesera kwambiri zimaononga mbiri ya anthuwa timawalakwira. Chifukwa chani tikunena choncho ife Amalawi Fest kuti anthu atimawalakwira? Tiwalakwira chifukwa chonena kuti wina aliyense amadziwa ndipo tikuyenera tizindikire mwamvemvemve kunena kuti palibe amene amapezeka olakwa asanafike pa bwalo la milandu. Koma munthu akapita ku bwalo la milandu ndikumpeza olakwa, potero timadziwa kuti munthuyo ndi wolakwa. Chotero ifeyo Amalawi Fest tikuyeneranso kunati pamodzi ndi Amalawi onse tikhale anthu amene tikuzindikira kunati tili nawo anthu kumadera kwathu mu society mwathu kapena kumene timachokera amene tikawayang'ana amakhala ndithu achidwi kuna kuti akumenyerera ufulu ngati umenewo, amakamba nkhani zawo, komano mukaziyang'ana bwinobwino akuonekanso ndi anthu amene akuchenjezanso anthu amene achakatangale, anthu amene akupititsa patsogolo ziphuphu zimenezi. Ndiye nkumadera nkhawa kodi Amalawi agwire mtengo uti? Chifukwa zapezeka tikayang'ana mayina anthu amene akutchulidwa ndi anthu oti ali mabanja awo, ali ndi ana awo, anthu nkumadera nkhawa ku dziko. Ndiye nkumazifunsa kuti mphekesera ndi zimene zingatithandizire kuthesa mchitidwe wa ziphuphu ziko muno. Ifeyo tikudera nkhawa kuna kuti mchitidwe wa mphekeserawo sutithandiza. M'malo mwake zikuoneka kunena kuti tili ndi luzu la maudindo amene mwina anzathu amene timagwira nawo ntchito atenga. M'malo mwake tikufuna ifeyo tiayipisire mbiri ija kuti ife tikhalepo. Kodi ife titakhala kuna kuti tikuyankhula chilungamo ndipo tili nawo umboni ogwirika, chikutivuta ndi chani kutenga umboni wathu ndikupita kumalo oyenerera tikauza kuti awa vuto lawo ndi ili, tafufuzani? Mwachisanzo tamvapo nkhani yako Amenezi Hotel imene kukambidwa ndati mkulu wina amene ali Attorney General amakhuzidwa pa nkhani ngati imene, koma ekha adakwanisa kuyinyamula ndikupita nayo ku ACP kuti tafufuzani zinthu ngatizi. Kumapeto kwake ino atola nkhani mwaona ifenso titafufuza kumbali yathu tapeza kunati munthu uja akulakwiridwa mu zinthu ngati zimenezi. Ndiye timafuna tilionetsere dziko poyera kunati mu zinthu ngatizi tikazifufuza tipeza kunena kuti tikulakwirana pa zikhumbiso za ife eni. Ndimakonda kugwiritsa ntchito mawu a Bible pa buku la Yakobo pamene amafotokoza kunena kuti zichokera kuti zolimbana mwa inu.
malo monena kuti tilimbane ndi katangale mdziko muno kukuoneka kuna kuti kuli njala imene tikulimbirana maudindo imene kuti pangisa kuti malo moti timenye nkhondo ya ziphuphu ija tikupangisa onati ngati ine ndikukhuzidwa ndi ziphuphu koma mmene akupangira anthu ma platform kapenano madera osiyanasiyana amene anthu amayankhula zikuwapangisa aja wachiphuphu aja achenjere malo monati iwo aja apezeke njira onati akawafufuze anthu aja akumabisa mauthenga ena amene ofufuza akadayenera kunati awapeze. Chotero ifeyo tikuyenera ndithu tiganizire kozama kunena kuti zimene tikupanga zipena yes ndizofunikira ndipo ife sitikutsutsa kubweresa poyera. Tinene pano za Alexius Kamangira ndi munthu wabwino woyambirira, munthu wolimba mtima amene wabwera from 2024 kufikira lero amene akuyankhula kwambiri zokhuza katangale. Komano funso limene tinayenera kukhala nalo atolankhani anzathu komanso amalawi chopambana ndi chani? Iweyo amene uli lawyer, iweyo amene uli ndi information, iweyo amene kupezeka kuti uli ndi umboni, chikuvuta ndi chani kutenga umboni umenewo kunena kuti uthandizire amalawi adziwe choonadi chimene chikudya dziko la Malawi. Nkhani yakatangale ndi nkhani imene ikuoneka unati ikutivuta kwambiri. Malo mwake kukumabwerano kutchulidwa mayina osiyanasiyana amwene mwina pamawa zimene zikazabwera kuzapezeka kunena kuti ife amphawi ife misonkho yathu ikulipira anthu aja timamva pa chizungu amati defamation kwayipisira anzathu mbiri. Nkhani ngati zimeneja sizikhuza anthu amene ali ma whistleblowers amene afufuza nkhani yopanda nayo mbonichi komana amene amakavutika ndifeyo anthu amene tili kumuzi. Izi zikuonesa kunati zapangisa kwambiri kunati wina amene ali nkhani zake kumbali amanka kumakafufuza milandu yakale imeneno milandu yalibe nayo mboni ndicho linga chofuna kuthana ndi wina. Ndeti mafuna tinene kunati ngati dziko sitinganene kuti ndi nchitidwe ngati umenewu ifeyo tithana ndi nchitidwe wa ziphuphu komanso katangale. Wina aliyense akuyenera kuteteza katangale ameneyi ngati dziko endi Malawi wina aliyense akudziwa ngati dziko ifeyo taphinjika kwambiri. Fundo ina imene anafotokoza atsogoleri mchizungu ndiyokhuza kubwereza kwa anthu otitumikira adindo. Ena adindo amene timabwereza kwagwiritsa ntchito ndi okhaokhawo ameneno akhala kale pa nkhani zakatangale. Zimene zizi ifenso tinayenera tione kuna kuti tipanga bwanji kuti tithandizire. Malawi First ikufuna kulimbikisa ino atolankhani, ilimbikisenso amalawi ino ake komanso ifeyo amene timayimira inuyo amalawi angakhale ena amaona ngati sitikuyimira amalawi. Ife tili pano kunati tikuthandizeni. Chimene tikufuna kwambiri chona kuti tiyeni titengeni nkhani zimene zili zolondola kunena kuti tiwauze amalawi, tiwauze amaudindo. Ndipezerepo mwaya apa kuchokera ku boma kunena kuti anzathu aboma kuzera ku nyumba ija ya malamulo ku parliament yathu akhazikisaso ka commission kena kamene akafotokoza kunati Independence Complaints Commission. Iyi ndi njira imodzi akufuna kuti tseguliranso pano maso kuna kuti ngati tili nazo nkhawa tikuona kuti ife tili ndi umboni tiyeni tipite kumeneko chimodzimodzi imene afotokozera anzathu a People Power Movement, the Concerned Citizens of Malawi mosogozedwa ndi mtsogoleri wawo Edward Kambanje. Nkhani imene akufotokoza ndi imodzimodzi. Chifukwa chake lero tabwera pa mkumano umofanana kuna kuti tithandizire dzikoli. Social media kukhala ndi foni yako, kugula bando yako ndi kusokoneza dziko, kupereka mauthenga amene sali othandiza ku dziko ndi zinthu zimene zimabweretsa chipwirikiti. Nkomwe tikamabweresa mauthenga amene ku dzikoko onena kuti dziko likudalira thandizo lochokera kunja limapangisa anthu aja aone ngati zimene mukamba mwamphekesera zicha ndizoona kusiya nkhani zoyenerera zimene tinayenera kuzisata mdziko mwathu. Chotero tikufuna tipemphe anzathu ameneno mumafufuza mwina mungomva mwamphekesera, anzathu amene magwira ntchito ku nyumba zolusa mawu zoyenerera zimene makhala ndi maumboni oyenerera, tithandizeni kubweresa poyera nkhani zimene muli nazo ni maumboni pokana kunena kuti dziko lathu tingalilipise. Nkuthekanso ena tilipo ameneno ena ndi atolankhani amene tikukhuzidwa munkhani ngati zimenezi kumadziwa kunati choonadi chake ndichi koma kusiya choonadicho ndikuziona kuti ife tikamba chokhotachi ndicho linga chonena kuti tipezeko gawo lina kwa amene tikufuna tiatumikire. Timati tipemphane kunena kuti tiyeni tionesese kunena kuti ngati dziko ifeyo tili nawo udindo waukulu wotengera amalawi pa ntchitidwe woyenerera kunati katangale ameneyi ndithu athandizike. Nkhani ina imene tikufuna tingopitiliza pamenepa tione kuna kuti anthu ameneno amakhuzidwa kwambiriwa, anthu amene timawatsutsa kwambiriwa, anthu ameneno timaloza zala kwambiriwa, iwo aja ndi anthunso ngati ife mene amamvera kuwawa ndi menenso ife timamvera kuwawa. Chotero ngati ife dziko mu nthawi iyi imene kwatuluka ma comrades, mu nthawi iyi imene kwatuluka ma activists, timafuna tipemphani kunati tikwene tikhale ndi udindo wothandiza dziko, udindo wounikirana wina ndi nzake
malo mononga zinthu zina zimene zingapangise kuti dziko lathu lipite kuchiwonongeko. Tifotokoze pano kunena kuti tikufuna timemeze amalawi onse kuna kuti tiyeni tigwiraneni manja pofuna kumenya nkhondo imeneyi yothana ndi katangale amene akuonanso kunena kuti ino tsopano ndi chikhalidwe chathu. Tipemphe anzathu ku polisi, anzathu ku ACB agwire ntchito imene ikuyenera kuti igwiridwe. Ena amafunsampo kuna kuti timakhala ndi mphekesera zina kumaona kuti the rule from above or order from above zino ngati zimenezi zimaononga chani kodi zimaononga dziko. Muchizungu muja ananena kuti ntchitidwe wina umene ukuononga kwambiri kunati ntchitidwe aziphuphu usathe. Ndikumakathananso ndi anthu amene tawakhulupirira kunena kuti bungwe ili loyima palokha lifufuza bwinobwino koma timakalimbana nawo. Chotero tiyeni tisiye ACB idzigwira ntchito yake, izilipasa maripoti yake mwa ukadaulo wawo mene akufunira komanso ndi mene akuziwira. Timadziwa kale kuna kuti ACB akamagwira ntchito ife amene tapereka maumboni ACB sibwera poyera kuti adipasa umboni ndi Richard Mphepo. Koma nkhani amaziona kuti umboni ndu afufuza amene ayendera nkhani kumapeto kwake amatha kuzizindikira zinthu ngati zimenezo. Chotero timangofuna tilimbikitsane kupyoleranso kwa anzathu a concerned citizens ku people power movement kunena kuti akutenga chiganizo chimene mtsogoleri wa dziko linonso wachilimbikisa kwambiri fa ntchitidwe wake kapena cholinga chake ndikufuna kuthana ndi ziphuphu. Tiyeni tigwirane naye ni manja tilimbikitsane kuti ntchitidwe umenewu usapite patsogolo koma komwe tikuyenera kuti tichepetse ntchitidwe wopereka nkhani za mphekesera zimene titayitanidwa tikalephera kuna kuti tiperekere maumbono wake. Chotero tiyeni titeteze dziko lathu makamaka ife amene timalankhulira amene timalandira maripoti. Tikalandira maripoti tiyeni tifufuze kuti ripoti limene akundipatsa cholinga chake ndi chani, ili kupita pati, ili ndi nkhani iti. Anzathu a Times adanena apo pa nkhani ngati yomweyi amanena ngati mosewera kuti kuoneka ngati ena akungoyasa moto wa mapesi. Moto wa mapesi umangoyaka kanthawi kochepa ukatero wazilala. Ndeta aonaponso ma whistleblower omwewa ayankhanso nkhani imeja kunati akusiyira nino atola nkhani kuna kuti muzifufuza kaye. Kuma ife timapempha kuna kuti pambali ponena kuti tili naye mtola nkhani wathu kuno ku Malawi amene wafika poulula chinthu ichi poyera chimene Malawi wina yense akuimbira m'manja, koma timafuna tiapemphe kunati atithandizire kutenga ntchito ngati imeneyi kuyipereka kwa anthu oyenera kuti chilungamo chake chenicheni cha nkhani zakatangale chifike kumapeto. Tithokoze kwambiri atola nkhani anzathu, tithokoze anzathu a people power movement kuna kuti tinali limodzi pano kufuna kuwaunikira Malawi monga muja afotokozera atsogoleri kunati cholinga chathu sikuyenda ndi anthu andali kuyikira kumbuyo zigananga komano tikufuna kuti tithandizire kupewa ntchitidwe nati kulongolola kwathu titha kuuluza mbalame imene tinali nayo kuti tiyigwire. Zikomo kwambiri. Kumamina tisanafike mbali nayo ndimafuna kundilole kuti ndingwavula kanthawi pang'ono chabe chifukwa kunjaku zoyankhula zikuchuluka. Tifuna kanthawi pang'ono chabe kuti no zidandaulire dziko la Malawi kunena kuti ku Malawi kuno ndife anthu amene timasunga bata ndi mtendere komanso umodzi. Chotero nkofunikira kwambiri kunena kuti tiziyang'anitsitsa zimene zikuchoka pakamwa pathu chifukwa kuti lilime ndiloopsa kwambiri limatha kuononga. Zimene zikuchoka pakamwa pathu tikuyenera kuti no tionetsetse ndipo tisamalitse kwambiri. Fa pali mchitidwe wina umene anzathu ena akupanga omatumikira kufalitsa nkhani zabodza za munthu wina. Mkhalidwe umene undoyipa ndipo utheretu. Pali mayina angapo anthu amene somwina amabwera pa radio ngati pano ndikumatchula kuti wakuti waba wakuti waba. Ine ndikuona ngati mchitidwe umenewu si wabwino ndipo utheretu. Ngati pali wina amene no akuona kuti ali ndi nkhani yoteroyo ndi bwino apite ku mabungwe amene anakhazikitsidwa pansi pa malamulo a dziko lino ndi kukafotokoza momveka bwino kuti ndondomeko zimene ife tinazitsatira kuti zoyenera kupangira ripoti nkhani yakatangale zizigwiritsidwa ntchito. Ine sindingangodzuka mmamawa basi ndikuyamba kutchula mayina azinzanga kuti anzanga undakuba. Kodi zimenezo zithandiza bwanji kukonza vuto la katangale? Ndiye funso limene tabwera nalo ndipo mutimvetsetse kunena kuti tonsefe takhala kuno tagwirizana pa maganizo amene abwera onena kuti sitikudana ndi kuthana ndi katangale koma katangale tikamutenga mmene anthu ena akupangira kumangolemba pa social media kapena kuyankhula pa social media popanda kuchitapo njira imene ili yothandiza kuti dziko lipindule ndi nkhani yakatangale ndiye kuti tikuphonya tikulakwitsa. Chotero ife amene mukutiona kuno sife achipani
sifandale ndipo sitinayankhulepo zokuti tikondera munthu ayi, koma timafuna kuti chilungamo chikhale chilungamo. Ndiye ndimafuna atolankhani ndithu mutimvetsetse kunena kuti ifeyo tikumenyera nkhani yakatangale, tikumenyera limodzi ndi amalawi ovutika, koma tiyeni titsatire dongosolo loyenera ngati tili ndi nkhawa zokhuzana wina ndi nzake. Komanso ngati ife atsogoleri amene timayankhula tisabwere ndi nkhani zopeka. Tikudziwa kuti kunjaku kumachitika zambiri, koma musabwere pano ndikuwauza anthu kunena kuti kwakuti waba mulibe umboni. Zimenezo tisamalitse kwambiri, zikomo kwambiri. Ndi apasiso pali komentiso kuno musunga nthawi zikomo kwambiri Malawi komanso atolankhani. Ine ndimatindira nkhuleko pang'ono zokhudzana ndi nkhani yomweyi. Cholinga chathu chenicheni timafunisisa kuti mwina titamvetsera bwino kwambiri mwachidwi, chifukwa nthawi zambiri anthu amakonda opotoza nkhani. Pali nkhani yofunikira imene mmayenera kuti muyambe kulengeza kapena kufotokozera m'magulu mosewera bawo. Ndiye pali nkhani zina zimafunika kuti nzofunikira usanafotokoze pabawo uyambe wakafotokozera mwini wake amene angathe kuchitapo kanthu bokhudzana ndi nkhani imeneyo. Zimene tikufuna kutanthauza ife apa ndizonena kuti zitafotokozedwa zonse poyang'anira ndi kukula ndi kuwonongera kwa zinthu umene angaonongere dziko lino anzathu amene akumatenga zinthu kumabandalama za misonkho ya Malawi. Kodi ndi njira yolondola kuti azithamangira ma Facebook, azithamangira ma WhatsApp group? Ndifunso. Kodi asanafike ma media ndi ma platform osiyanasiyana amakhala atafotokozera anthu amene ali ndi kuthekera mongo yenjezera kuti angathe kuthana ndi anthu amene akuchita khalidwe loyipalo? Zimenezo zimene tikufuna kudziwa, chifukwa amene tikudziwira zinayenera kuti kuyambira nthawi imene anayamba kupanga ma whistleblower, kodi amakhala ma whistleblower ma media, ma platform a WhatsApp ndi zina zoterozo, koma atalankhula kale kwa adindo? Chifukwa takhati kuona chifukwa cha zimenezi mwina tidzatha kuona ngati kuti boma kapena ma institution amaliphera ntchito zawo, chifukwa choti ife timayamba kulengeza ngati mezi kuchitikira pano, kuyamba kulengeza kunja kenaka nkumati wa polisi amve kuchokera pa WhatsApp group. Zimene zisali zolondola. Ndiye timafuna kuti pemphane ife amene tili ndi mwayi omalankhula zinthu mwachitsanzo ngati akamangira ndi munthu lawyer professional amene akudziwa bwino kuti nkhani kuti iyende bwino siyenera kuyamba kuyilankhula. Ndifunsenso amene amakhudzana ndi zimenezi kuti kodi awa akamangirawa kapena anthu ena amene ali ma whistleblower kuchokera nthawi imene anayamba kulankhula munachitapo chani? Munawafuna adindo amene muli mabungwe othana ndi katanga ndi zina zoterozo, munayamba mwawafunapo kuti akufotokozeni zimene akulankhulazo? Chifukwa zikudabwitsa kunena kuti kutengera ineyo mene ndikuonera ndikuona ngati ndikamamumvetsera ndinena zakamangirayo, ndikamamumvetsera zokhudzana ndi ziphuphu zimene zatipangitsa kuti lero tinene kuti akulankhula za anthu ena kuononga mayina anthu ena. Ndimomona ngati kuti kutenga amene ine ndimamvera ndimona ngati akulankhula zinthu zoona mpaka ndimaganiza kuti kumadi paja panaenda chonchi kaya ndi jaji uyu apanga zigamule zopereka mafunso. Kodi munamba mamuyitana iyi ndi ali kunja kumuyitana abwere kuno? Chifukwa kutengera ineyo ndimaona ngati yeyu mene amalankhulira kumpatsa utani John athautana ndi Katangale. Bwanji anthu ngati amenewa aboma mwagwiritse ntchito kumuyitanitsa osati ngati kuti mufuna dzamwimba mlandu koma adzakufotokozeni maso ni maso kuti tikhale ndi zotsatira. Lero tikuyima pano tikutsutsana kotheratu nkuti anthu adzilankhula zinthu ma platform ngati ma WhatsApp ndi zina zotozo, koma sitikutsutsana nawo zimakulankhulazo, koma tikufuna tidziwe kuti kuchokera kwa inu takhati kumva anthu akumangidwa ndikumapezeka kuti zinthu zadala kwitsa kaya napha munthu kumapezeka kuti munthu chamangidwa kumapito kwake ndikumaoneka kuti munthu chanaphadi kuchokera mu zinthu zoti anthu amangolankhula. Nanga zikuvuta pati aboma muchitepo kanthu kunena kuti pamene tikudzudzula kotheratu kuti sibwino kuti tidzilankhula m'ma media komanso muchitepo kanthu kuti zimenezo zithe. Zikomo kwambiri. amene wakuchokera ku Malawi First komanso concerned citizens. Ndiye pakadali pano titsegule bwalo la mafunso yochokera ndithu kwa atolankhani, so muzibwera pano kuti anzathu amakamera uko azikutolani bwino. Ndiye tiyambe ndi kutsegula mafunso 4 kena kono tizatsegulanso kachiwiri ngati mafunso azakhale bobe.
Dzina langa ndine Mercy Matonga, ndimagwira ndi Wireless Times. Tikuona ngati mkumanowu munapangira kuti mutsutsane ndi anthu ena pa tsamba la mchezo. Koma mayina amene amatchulidwa pa tsamba la mchezo kuti anthu amene wakuchita ziphuphu kapena katangale nawonso ali pa masamba a mchezo. Bwanji sanadandaule kapena kulemba pena paliponse kuti wakhudzidwa ndi kutchulidwa kwa mayina awo kuti ndi anthu akatangale. Tinene kuti niyo mwatumidwa on behalf of those people. Nanga apa mwabwera kusadandaula kuti ena kuyankhula zinthu pa masamba a mchezo, inonso mwabwera pa masamba a mchezo komanso nyumba zolutsira mawu kusadandaula. Bwanji simunayankhulani ndi anthu amenewo amene akuyankhula pa masamba a mchezo kuti nkhani yakatangale tisove mwa mtundu wanji, mukusiyana bwanji pamenepo pa amene akuyankhula pa masamba a mchezo ndino amenenso mwabwera pano pa mpweya kusayankhula nkhani zomwenso. Joseph Mazizi, Capital FM. Funso loyamba ndilo kuti kodi mmene zachitikira apa kuti mwabwera kupangitsa msonkhano wa atolankhani chifukwa cha zimene zimanenedwa pa masamba a mchezo. Sitinganene kuti ndikuti pa masamba a mchezo popindulitsa pakumapangitsa kuti anthu achitepo kanthu. Funso lachiwiri ndilo kuti zimene akunena enawo kuti wakuti asiye pansi udindo chifukwa chokuti ndi wachinyengo. Kodi sikungakhale kwabwino kuti munthu asiye pansi udindo kufuna kupereka mwayi kwa anthu amene angafune kufufuza kuti amasuke kufufuza, poganizira kuti munthu amene akumatchulidwayo ndi wamkulu, mlangizi wa zamalamulo kuboma. Sizingakhale kwabwino kuti mwina apereke mwayi umenewo kuti ofuna kufufuza afufuze aone chenicheni chimene chikuchitikacho, kusiyana kuti akhale pamenepo kuti mwina anthu ena adziopa chifukwa cha udindo umene munthuyo ali nawo. Mafuna ndimve pamenepo. Awiri kana ngonde asira sanzangawa tinene kuti kungakhale kwabwino kwambiri atachita step down koma pokapo pali verdict otapezeka kuti akhotide apeza kuti pali element ya corruption. Koma mukunena kwathu komanso report imene latuluka ku ACB ndilonena kuti atone general amene akunenedwa kuti ali behind the sale of the hotel anafufuzidwa ndi ACB imene ili reputable organization imene apeza kuti kunalibeko element ya corruption. Ndiye ndipovuta kunena kuti munthu amene akachita step down pokapo atapezedwa kuti ndolakwa. Ine ifeyo ngati Malawi First tingagwirizane nazo kandi ndipo ndi ife oyambirira amene sitingapange ma demonstrations. Tikafika ku nkhani ya funso loyamba kunena kuti ifeyo tatumidwa, ifeyo sitinatumidwe. Tanena kumo muno kunena kuti ife timayimirira Amalawi, timayankhulira Amalawi. Nkhani ya corruption tikayitenga lightly, kuyitenga ngati yongofuna kuti tizipangana zaje bwana ndifuna ndikuze this country will never develop. And these are sensitive issues that are supposed to be handled with maturity. You cannot take issue ya corruption ndikumaka isia pa Facebook. No. Ife tabwera pano sipa Facebook, pano ndi pa Zodiac. Pano pa Times, sipa Facebook. And tilibe nthawi yokuti tikamuchite concert munthu ngati iyeyo mene amalankhula zakezo anatichita conservative. Sitingapange zimenezo. So tisiyanise kunena kuti ndi Zodiac TV, Zodiac Radio, Times TV, sipa Facebook, ndi MBC alipompano. Sitinatumidwe ni munthu. Vuto lako no ku Malawi ndi limene timati munthu akamati imirira kufuna kuti wombola ife ya Malawi ndiye timapita kuseri kwanena kuti kutero kuti baine pautu mwawo na aunjikanapo alandira ma millions, which is wrong, completely wrong. Kutero koso inu wako nena niso ndo atulangani kuti mene abwera mutu kutero akonzera ma allowance. You are working. Are you supposed not to get any allowance? Sima bwera kunchito. So vuto limene tina as a country ndi limene li. Kutero muona so news zituluke koko zosiyana ndi zimene talankhula munomo. That's our disease. Mwina ngati muli nzoyenjezera. Komanso pafunso lomwero ine ndimafuna ndiyankhe mese ndikuyankhe pankhani yonena kuti kodi bwanji amene akuatchulawo sakubwera kudzayankha kumene konde kukhwima nzeru ndipo asayankhe chifukwa ndondomeko za malamulo athu a dziko lino sakunena kuti wina akalemba pena pake ndekuti munthu akayankhe pamene paja sizithandiza china chilichonse, siziphulapo kanthu. Ndiye ife chifukwa chimene tabwerera kuno nchonena kuti tikhale ndi madongosolo onena kuti nkhani yathu ija itsatiribe monena kuti ibale zipatso osati kungodzuka kayankhula pa Facebook mene anenera anzangawa pano pasi pa Facebook twaye mukati pa masamba mchezo pano sitili pa masamba mchezo yani ife tonse tili kunofe ndi anthu onena zokuti nonsenu manambala athu muli nawo mukhoza kutiimbira timayankhulana mukatifunsa titutsa ID tikutulutsirana ID yanga ndi
akufuna tsono munthu amene mudzamuone kuti ali ndi chilungamo sakhala kumphanga twayi. Munthu amene mudzamuone kuti no akuyankhula koma sakufuna kubwera poyera mudabwepo. Ife tikubwera poyera chifukwa tidzona zimene tikuyankhulazi ndi zimene tinayenera kuti tizitsatira ngati anthu. Nkhani ina imene mwafunsanso a Joseph ndiyonena kuti acting on hearsay pakhoza kupezeka kuti pokhapokha ngati court lanena kapena mwina ma institutions amene anakhazikitsidwa othana ndi ziphuphuwa kuti awagwira ndizomvetsetseka kuti munthu yono atifotokozere ayankhe koma sangakayankhe fati kuti anthu ena akungoyankhula anthu akungonena andife ndifuna nditsimikize kuti ndipo asayankhe kuyankhako that's chaos and sitidziwa kuti what are we fighting for. What we are fighting for ndokuti tizizitenga nkhanizi mwa serious. Nkhani tizitenga mwa serious. Even kwa mfumu kumene. Ngati usali serious suphulapo kanthu. Ngati wewe usali serious pa nkhani imene uli nayoyo suphulapo kanthu. Andi kukhala kuti wewe supezeka kaya uli kwina kake kaya uli ku America kaya uli ku Iraq kaya uli ku Scotland nde ukumangoonekera pa Facebook usatenge ngati imeneyo ndi certificate yotukhoza tukwana aliyense nzolakwika. Imeneyo si certificate yonena kuti wewe ukhoza kungodzuka mmamawa 11 koloko ndikubwera ndudzatukwa na auje 12 kolokonso mudikire ndudzacula ena mukamuyang'anitsitsa munthu amene uja sangakumbukira even mayina amene wachula dzulo. If we don't like that, we need to put point straight. We don't like that. We are not happy with that. Bring evidence. Be open. Present yourself. Present your grievances openly. Why hiding? If you are hiding, there is a question mark. So that's our point. Timafuna ngopanga kungonjezera funso limene anafunsa achiwiri aja au Capital Radio. Nuna kuti ndi chifukwa chani inuyo munthu akutchulidwa ndipo munthu yakunena kuti amuchose ntchito munapange step down udindo chifukwa munthu akumveka ndikatangale. Timafuna so kwayankha una kuti kodi ndikoyenera kungomveka kuti zinaje mundani amazeze ali ndi mulandu. Ine ngopanga post pa Facebook ndiye abwana wa amazeze angu acho sanchito popanda kuafufuza bwino lomwe ndikuti tikulakwira so malamulo. Ndinkaona mu statement muja kwampa anthuwa ali ndi mafamily anthu ali ndi ana ali ndi makolo kodi akamamva kuti bambo ako ngokuba mwana yangamve bwanji. Ndiye ife tikunena kuti amene ali ndi umboni oyenerezeka umboni okwanira ngati mene alili aloya ozindikira bwino lomwe Alex Kamangira abwere akanini kuti atone jeno ngokuba ndipo umboni ndi uwu. Koma umboni ukabwera pa Facebook umboni ukabwera pa social media kubwera nawo ndi umboni uja. Pa social media palibe court yakulaku palibe judge amene anga judge mulandu palibe mulandu mafunikira pakhale judge amene anga judge mulandu. Ndiye ife tikunena kuti awa amene akubwera ndi nkhani pa social media kumankhula mayina anthu akugwira ntchito yenereka ife tifuna tapange support koma sitingampange support munthu oti ali kumphanga iye langokhala konko alibe umboni okwanira. Umboni ongati ulipo okwanira abwere nawo. Ife ngati Malawi First pamodzi ndi anzathu Malawi Citizen tigwira ntchito ena kuti anthu amenewo achosedwe ntchito chifukwa umboni ukhalapo kuti ulipo anthu ngokuba anthu ngachinyengo kuti muonesese dziko la Malawi kuyambira nthawi ya Dr. Bakili Muluzi kufika lero lino timakamba nkhani za katangale koma kuti muone anthu amene amamangidwa ndi katangaleo ndi anthu ochepa kuti mufufuze bwinobwino kuyambira mu nthawi imene anatenga Dr. Bakili Muluzi udindo wawo kulamula mwina ni maminister 5 okamana gwirapo ukaidi kukakhala kundende ndi kumaliza chilango chawo. Munthu oyambira ndikhoza kunena pano amene ndikumudziwa bwino lomwe mwina ina inunso mutakuzwa tolankhani Yusuf Mwawa anagwirapo ukaidi kukhala ku prison anali minister atasokoneza. Ampaso adagwirapo ukaidi kusokoneza. Ndiye ife tikufuna zinthu ngati zimenezo kuti anthu amene ali ndi chinyengo anthu amenewa munthu azibwera ndi umboni okwanira. Koma sitingampange munthu support amene akupanga zinthu post pa Facebook ife ndiye tizilowera zimene za Malawi First ife sitipanga nawo zimenezo zikomo kwambiri. Ndimangofuna kungoyikirako mang'ombe kungaso chisanzo kunena kuti dziko lathu lino ifeyo ngati sitisamala kwambiri tipotola zinthu tokha ndipo Malawi isakonzeka. Nthawi ya DPP kulamulira tinali ndi anduna ena George Chaponda pakana kunabwera tizidole tina kumana chaponda chimanga koma nkhani meja mtati muyang'ane kumene inathera lero tikuyika mbapa pa chifukwa misonkho imene anongeka kwalipira akulu amenachi
ndi amalawi amene ali amphawi, amalawi amene akanika kupeza chakudya, amalawi amene akanika kupeza fertilizer. So tikunena kuti pambali pona tikuimbira mmanja kunena kuti nduna yakuti kaya Attorney General akumveka ndidza kuti tiyeni tikhale nazo ndi chidwi kunena kuti ife amene tili ndi umboni tisaope tikaperekera umboni wathuwo. Adafotokoza muchizungu ndibwerizanso. Before we demand for anyone to step down, let us ask ourselves, do we want a country where decisions are made by courts and evidence, or where they are made by public anger? Zinthu ngati zimene zozoti zizifunsa kodi ziganizozi zikubwera ndi maumboni kuchokera ku nyumba zokhuza za malamulo kapena wina wako angobwera ndi mkwiyo pa mzake? Kodi tikamapanga zinthu ngati zimezi zitithandiza tiona kuna kuti njira imene ndimenga tithandiza. Chifukwa chake ndidafotokozaso mu statement yanga kuti anzathu atolankhani ndi chiudindo chachikulu koposa. Chifukwa ngati simusamala atolankhani mupezekanso nanu muli muchiunge chachani cha corruption. Ndiye ife sititumidwa, ife kwathu ndikufufuza information, tikupemphenisoni fufuzani information. Ziko Mr. President. Kumana mwina funso lalikulu ndimane kuti mukamba zokhudzana ndi katangale kuti wakhala kuchitika zaka mukuchita ponji pogwira ntchito limodzi ndi bungwe la ICB kuonetsetsa kuti katangaleyo ino amabungwe mwagwira nawo limodzi kuti ati pali mayina ambiri amene akamangira kumatchula pano likungotuluka la Attorney General lokha pa msonkhano uno. Chifukwa chani mwina mutati mwapanga amplify pamene kuti mukungo kamba koza amene wawoka chifukwa chani? Solanzero kwambiri. Ife siri kuchula zina la Attorney General lokha tikuchula mayina ena polankhulapo za majaji kusonza kuti ife sinabwerere pano za Attorney General tikulankhula in general koma tikuyankha za Attorney General chifukwa cha mafunso mukufunsa ndi inuyo. Ndiye simunatifunse funso la jaji ife ndiye tikayankhe za jaji. Ayi simunatifunse funso la minister tili yankha bwanji komano akamangiraja mwaonesese akuchula mayina ambiri and tikwachita encourage because that's showing patriotism. So that we have in Malawi a very good citizen and we want to commend akamangira chifukwa chotuluka lawyer woyamba in Malawi who is not coward. Lawyer woyamba Malawi amene akumfuna kuyima pa chilungamo, but ife tikunena kuti while we were applauding him for what he is doing, he must follow the right channel because even pa Facebook pompo ndikuti akuachenjeza anthu achikuti achenjere ngatali ndi zinthu kunyumba kwa akabisatu ngatali ni ndalama musilinga akati ndalama janukazi kumbira pansi but ziende kuzera mu channel komanso ma channel wanso tukwachenjeza chifukwa cha ma channel wanso ndi amene so akupangisa fuel corruption in Malawi. Kunena kuti waku ACB yomweyo walandira nkhani ndi akuzemba pakati pa usiku uyo ku 43 gogo uja nyamata ujato anabwera kalindo ujato ati mwakuti mundipesatu. So zimene ndi zimene akutawa kamangira uja kumakakhala kunja. We are not saying what Kamangira is doing is bullshit. No, he is a very good citizen and here atafuna kuti tipange so mademo tiapanga, but we need to have evidence kuti kodi munthu amene tikumu majaji yakunenedwa aja achina Kalembera achina Ndanda onse aja madise kodi umboni wali nawo ngati ali nawo fair and fine. We don't want such type of people in Malawi because this country is belonging to us and the children to come. Kodi ife apa patiti pano patasandiza kazi ngati nanga ana anu azapeza Malawi wotani? Is this the Malawi that we want? Kuti anthu wangu akasowa zochita azika joina ndale azika lowa mboma azika bamba. Is this what we want? Zangovuta kuti tili mu democracy unali nkhani yophana kuphana basi makako basi. Yes. Tikupempheni kuti mwina mukuyankhula mawu otsekera akalindo komanso akambanje mukamaliza tipempha fale kuti tsiku lina akamangira wadanena zoti akambako zokhudzana ndi aboni kalindo. Tsiku lina adangolemba kuti tikamba konso zokhudzana ndi aboni kalindo. Mudachita mantha? Ndichita mantha ngati ndambera munthu komanso amene akufuna kukamba za Boni Kalindo sikamangirayo and even if he is honest enough akuuzani kuna kuti Boni Kalindo akhala akumuyimbira ali ku Ireland kumamuchita encourage kuti my brother you are doing a good job and I don't beat about the bush and I don't take I'm a no nonsense man. If he Kamangira has got issues with me, let him come open and tell Malawians, but go kumulanje kumene nali member of parliament, go anywhere pite ku parliament, you will never find any other record. Even when it comes to papers of education, my brother, I am educated. I don't have a fake degree myself. Yeah, so I think he was only trying to joke, but he's a good friend. I have been calling him to encourage him because that's the people that we want. If you want Malawi to develop, if you want the issue of corruption to die,
We need such type of people like Kamangira, Aunjezani, Kenani, and the like, Achisambere. They are good people. Only that Malawi does not appreciate what it has. So I want to thank you, viewers out there, for watching, and members of the press for coming to cover this presser, which was jointly organized by Malawi Fest and concerned citizens. We don't take it for granted. We believe that the gospel can just go there, cannot just go there without you. We rely on you. So we want to thank you sincerely for coming and taking our message out there. Thank you very much. Ungomaliza tinene kuti tikuthokozeni nonse chifukwa chakubwera komano motsindika ifeyonso ngati a concerned citizens takhala tikuyankhulapo pa nkhani zosiyana-siyana ndipo muzimene timayankhulazo ifeyo sititenga mbali kapena kuyimira munthu ina aliyense komano ndithokoze monga anzanga amene athokozera kunena kuti kwa amene akubwera ndi nkhani kaya mmasamba mchezo kuyankhula za corruption sakulakwa AI koma kulakwa kumene tikukuona ife nkonena kuti sitikutha kulondola nkhanizo tinakachita bwino kwambiri tikanakhala kuti nkhanizo tizitha kuzilondola ndikuona kuti anthu ena ake ayankha milandu ndiye musapite ndi bodza koma mupite ndi nkhani imene ife tikufotokoza andi nkhani imene tikufotokoza ife kwambiri yagonera pamenepo kuti polimbana ndi mchitidwe wa ziphuphu tiye tisachite mokhala ngati kuti tikusipanga masewero koma tiuchite motsindika komanso motsatira ndondomeko zimene zilipo kale zimene zikhonza kutithandiza ife kuti tikhale ndi zigoli pa nkhondo imene ife tikupanga tikumenyera zikomo kwambiri ndikuthokozeni nonse chifukwa chakubwera.